การประชุมสัมมนานัดพิเศษนะครับขอสวัสดีท่านศาสตราจารย์ดร.วิรุณสายคณิตประธานมูลนิธิวิทยาศาสตร์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นิโคลาเทสลาท่านศาสตราจารย์ดร.สุนทรบุญญาธิการผู้เป็นประธานมูลนิธิลดโลกร้อนซึ่งเป็นผู้ที่ร่วมกันจัดการประชุมสัมมนาในวันนี้นะครับขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาจากหน่วยราชการก็มีจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆรวมทั้งจากมหาวิทยาลัยทั้งจากต่างจังหวัดด้วยทั้งในกรุงเทพนะฮะตลอดจนผู้ที่สนใจสำหรับการประชุมในวันนี้นะครับผมรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยโตวินิจตัวเองเกี่ยวข้องกับมูลนิธิสมาคมต่างๆมากมายจนไม่สามารถจะบอกได้ทั้งหมดนะฮะแต่ที่ได้รับหนังสือส่งไปเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นกรรมการกิจการมูลนิธิศาสตราจารย์ดร.แขกเนียนนิธิแล้วก็เป็นกรรมการและเลขาธิการของมูลนิธิวิทยาศาสตร์ไอน์สไตน์และเทสลาส่วนมูลนิธิลดโลกร้อนนั้นก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่สำคัญกันอยู่ในการจัดงานในวันนี้นะครับก็อยากจะขอเรียนในที่ประชุมทราบว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นมาอย่างเรียกว่ากระทันหันก็ว่าได้โดยที่ไม่ได้นัดเอาไว้ล่วงหน้านะครับที่ตั้งใจจะจัดเนี่ยก็เพราะว่าได้ทราบข่าวจากท่านศาสตราจารย์ดร.วิรุณสายคณิตบอกว่าจะมีเพื่อนท่านที่รู้จักมานานแล้วนะคือโปรเฟสเซอร์ฮาเกนไฮเดนเป็นชาวเยอรมันไปประชุมที่ไต้หวันในเรื่องเกี่ยวกับ torsion field torsion energy นะก็กำลังจะเดินทางมาเมืองไทยนะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยโปรเฟสเซอร์เคนเนดีชิพอฟก็จะเดินทางมาเมืองไทยในช่วงนี้เหมือนกันเพื่อที่จะได้มาสรุปเกี่ยวกับผลงานการวิจัยที่ได้รับทุนจากคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเวลาจะสรุปอยู่ก็เลยต้องโปรเฟสเซอร์ชิพอฟก็มาด้วยแล้วแถมยังมีมารีนาแอลโลโบวาซึ่งเป็นชาวรัสเซียที่อยู่ในเมืองไทยเกือบ20 ปีแล้วก็มีความรักประเทศไทยยิ่งกว่าประเทศใดๆในโลกนะที่เราคงจะมาที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นชีวิตที่เหลืออยู่ก็ได้นะฮะก็มีความรักประเทศไทยมากๆเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เลยจัดนะฮะการประชุมสัปดาห์ขึ้นมาเราบอกว่าทีแรกผมก็จะเอามีจาก3 องค์กรด้วยกันแต่ท่านประธานมูลนิธิศาสตราจารย์ดร.แขกเนี่ยที่ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศด้วยเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี้เองก็ไม่ช้าก็จะคุยกันว่าเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยท่านไม่เคยทราบเรื่องมาก่อนแล้วก็เลยขอเอาชื่อมูลนิธิศาสตราจารย์ดร.แขกมูลนิธิเนี่ยออกไปก่อนนะฮะผมก็ไม่ขัดข้องอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการให้ความรู้ทั่วไปนะฮะก็เลยมีองค์กรขอเรียนในที่นี้นะว่ามีองค์กรของมูลนิธิที่สนับสนุนและจัดการประชุมในเรื่องนี้นะฮะมีอยู่2 องค์กรคือมูลนิธิวิทยาศาสตร์ไอน์สไตน์และเทสลาและมูลนิธิลดโลกร้อนนะครับแล้วก็ได้อาศัยห้องประชุมซึ่งได้ตั้งขึ้นเพื่อครบ100 ปีเมื่อ5 ปีที่แล้วนะ100 ปีศาสตราจารย์ดร.แขกมีมูลนิธินะฮะซึ่งเกิดขึ้นกับภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะแล้วเห็นท่านคณะบดีบอกว่าคณะจะไปเกี่ยวข้องด้วยอะไรด้วยเนี่ยที่ก็เราก็ไม่ขัดข้องอะไรทั้งสิ้นนะฮะอย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการประชุมชั้นพิเศษเราผมคิดว่าการประชุมในวันนี้เนี่ยอาจจะถือได้ว่าเป็นการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์โลกว่าได้ที่มีการเปิดเผยการค้นพบพลังงานในอนาคตตามที่พวกเราทราบดีนะครับว่าพลังงานที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยล้วนแต่เป็น destructive energy ทั้งสิ้นมีการทำลายสูญสลายเท่านั้นปรากฏว่าในธรรมชาติมีพลังงานอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็น non destructive คือไม่มีการทำลายเลยแล้วนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามที่จะเอามาศึกษาโดยต่อยอดของผลงานของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลกคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผมจำได้ว่าผมเคยไปร่วมงาน100 ปีไอน์สไตน์เมื่อหลายปีที่แล้วก็พบว่ามีนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเช่นชั้นนำพยายามจะหาข้อมูลความรู้ต่างๆมาต่อยอดสูตรของไอน์สไตน์ที่ว่า E เท่ากับ mc square mc กำลัง2
นะแล้วก็พยายามจะอธิบายในตั้งหลายๆอย่างแล้วก็สรุปว่ายังไม่สำเร็จยังติดค้างอะไรกันอยู่ปรากฏว่าตอนนี้ผมมีความยินดีอย่างยิ่งเลยที่เราได้ผมเรียกเขาคนนี้ว่าเป็นโมเดิร์นไอน์สไตน์นะคือเคนเนดีชิพอฟครับคุณยูฟิสโกสแตนด์อัพนี่แหละเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำนะที่มาต่อยอดของไอน์สไตน์แล้วแทนที่จะเป็น E เท่ากับ mc กำลังสองซึ่งสักครู่หนึ่งเนี่ยท่านจะได้เห็นสูตรใหม่ E เท่ากับ m เลขหนึ่งไทยแล้วถึงจะมา c กำลังสองนี่เป็นสูตรใหม่ของอนาคต E เท่ากับ m นะฮะแล้วก็เลขหนึ่งไทยแล้วก็มา c ยกกำลังสองทำไมถึงเลขหนึ่งไทยเดี๋ยวตอนหลังท่านจะได้รับรู้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมในวันนี้จะเริ่มต้นด้วยท่านประธานมูลนิธิวิทยาศาสตร์ไอน์สไตน์เทสลาคือท่านศาสตราจารย์ดร.วิรุณสายคณิตซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นคนแรกของประเทศไทยตั้งแต่ปี 2525นะครับใช่ไหมฮะอาจารย์2525จำไม่ได้ตัวเองก็จำไม่ได้แต่ผมจำได้ครับตอนนั้นเรามีการฉลอง200 ปีรัตนโกสินทร์แล้วก็เลยมีวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้นมาแล้วก็มีการให้รางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปีอาจารย์วิรุณเนี่ยครับเป็นคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้แล้วผมติดใจมากที่ท่านไปบรรยายผลงานที่ท่านโฟทำอธิบายแบบง่ายๆคือท่านใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงคงไม่เกินครึ่งชั่วโมงแต่เป็นภาษาไทยเดี๋ยวจะตกใจแล้วต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีแขกรับเชิญ2 ท่านนะฮะคือโปรเฟสเซอร์ฮาเกนคายน์นะฮะจากเยอรมนีจากเบอร์ลินเยอรมนีใช้เวลา 4-5 นาทีถึงประมาณ2 โมง 15นะ2 โมง 15หลังจาก2 โมง 15ถึง4 โมงเนี่ยนะฮะถึง3 โมงก็ทีถึง3 โมงเนี่ยก็จะเป็นของโปรเฟสเซอร์ชิปอฟนะจะมาพูดถึงผลงานของที่ท่านได้ค้นพบมานะฮะส่วน3 โมงประมาณหลังจากนั้นเนี่ย3 โมงถึง3 โมง 15ก็คอฟฟี่เบรกหน่อยหลังจากฟังภาษาอังกฤษมาหูกระดิกกันใหญ่แล้วก็พักผ่อนสักหน่อยใน15 นาทีแล้วเข้ามาอย่าลืมมันจะมีการสาธิตโดยมารีน่านะฮะโลโบวาซึ่งมีการทดลองใหม่เอี่ยมซึ่งค้นพบมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองจะมาเปิดเผยที่เป็นครั้งแรกนะฮะแล้วต่อจากนั้นยังได้เชิญนักปฏิบัติอาจารย์ดร.พุทธจรัญซึ่งชำนาญการลูกศิษย์เอกของมหาฤาษีนะครับอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะฮะพวกที่ฝึก TM เนี่ยผมไม่เห็นกระตามานะนั่งขัดสมาธิแล้วสามารถลอยตัวขึ้นไปเพดานอย่างนี้เตี้ยไปฮะทะลุเนี่ยผมไม่เห็นกระตาเลยแล้วไม่ใช่คนเดียวฮะหลายต่อหลายคนแล้วก็ตุ๊บลงมาแล้วก็ตุ๊บลงมาเป็นเยอะแยะไปหมดเลยนะอาจารย์ดร.พุทธจรัญจะมาชี้แจงให้เราฟังว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นครับเพื่อไม่เสียเวลานะผมอยากจะขอเชิญท่านได้พบกับท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.วิรุณสายคณิตนะฮะในการเกี่ยวกับ opening lecture ต่อไปครับเชิญนะต่อที่จริงแล้วท่านอาจารย์ดร.วิรุณเนี่ยนะความจริงเคยเป็นคณะบดีคณะวิทยาศาสตร์ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรทั้งหลายอย่างขออาจารย์อธิบายให้พวกเราฟังเองดีกว่าเชิญท่านอาจารย์เชิญท่านอาจารย์จะเปิดป่ะฮะต้องไหนข้างหลังถ้าเผื่อมองไม่เห็นมาเชิญมานั่งข้างหน้าก็ได้นะครับหรือยังจะมีทยอยมาอีกสักครู่หนึ่งที่อาจารย์ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิจิตรบุญยโสตระนะฮะซึ่งก็เป็นผู้ที่สนใจทางด้านพลังงานกาล่าอะไรเนี่ยจะมาที่นี่โทรศัพท์มาแล้วกันจะมาไม่ถึงนั่งหน้าเลยอะไรครับมากกว่านั่งหลังใช่ครับ Ladies and gentlemen, I think welcome to this session. First of all, I thank the people that
chairman of the foundation, speak Thai. I hope with the client and people understand what I say in Thai. Because most of you stay in Thailand for a long time. This because most of the ordinary Thai people, so I think this opportunity to talk in Thai is very easy to explain. The thing is so difficult to think in. So ขออนุญาตไปง่ายๆเลยนะครับพูดภาษาไทยเพราะว่าเป็นการอธิบายได้ง่ายเพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะในเรื่องนี้เหตุผลที่เราขอตั้งโมเดลที่ไอน์สไตน์กับเทสลาเนี่ยนะเหตุผลมันมีอยู่ว่านักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นไอน์สไตน์และให้เทสลาเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักเหตุผลอันหนึ่งก็คือว่าไอน์สไตน์รู้จักดีเพราะว่าไอน์สไตน์เป็นนักคิดแล้วก็เขียนทฤษฎีขึ้นมาเนี่ยทฤษฎีเขาขึ้นมาเนี่ยเป็นภาษาที่ยุ่งยากมากแล้วปรากฏว่าการทดลองคอนโทรลทุกอย่างอย่างเช่นว่าเรารู้จักว่าการขยายตัวของจักรวาลนี่นะไอน์สไตน์พิจารณาหมดแล้วก็ไอ้หุ้มดำเลยที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่ในสมการนะส่วนอีกท่านเทสลาเนี่ยคงไม่ค่อยรู้จักเพราะว่ามันต่างกันคือไอน์สไตน์เนี่ยเป็นนักคิดทฤษฎีเนี่ยแต่ว่า experimental คอนโทรลที่หลังตัวเทสลาเนี่ยมันไม่ได้เขาเป็นนักทดลองแต่พอทดลองเขาเป็นคนที่ทำเป็นพวกขึ้นมาไฟฟ้าเทสลาทาวเวอร์อะไรเงี้ยนะปรากฏว่าคอนเฟิร์มด้วยทฤษฎีทั้งหมดหลายเรื่องที่เทสลาทำไว้เทสลาคอยปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีทฤษฎีที่จะอธิบายอันนี้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคือสนามที่ออกมาเรียกว่าเป็นการเรียกว่าtorsion field ออกมาเนี่ยมันเห็นในการทดลองเดี๋ยวทางรัสเซียนี่เขาจะทำให้ดูแต่ผมเพียงแต่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องนี้ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดอันนี้ก็ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นเทสลาไปคือผมพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะคือในนี้แต่สิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยที่สนใจแล้วเป็นสิ่งที่เป็นเวลานานมากเลยนะคือเรื่องที่ว่าทำไมเนี่ยจักรวาลเนี่ยเรามองดูนะดวงดาวทุกดวงเนี่ยหมุนหมดเลยเนี่ยแล้วก็โลกก็หมุนดวงอาทิตย์ก็หมุนหมดที่ได้การถามว่าไอ้การหมุนของจักรวาลเนี่ยพวกนี้เขาได้พลังงานมาจากไหนเขาถามไม่มีใครตอบได้แม้แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็บอกว่ามีพลังงานเรียกว่าแวกกล้องเอเนจีเดี๋ยวผมไปเรียนที่พอร์ตมันจะบอกก็อาจารย์วิจัยบอกว่าเรียกว่าพลังงานสุญญตาอะไรยังไม่รู้นะแต่แปลถูกก็บอกแต่มันมีอยู่ในจักรวาลนะเดี๋ยวนี้เขาว่าคนพบเรียกว่าดาร์กเอเนจีทั่วจักรวาลเลยในที่สุดก็ไม่มีทางรู้ว่ามันมาได้อย่างไรพลังงานแล้วที่สำคัญหนักไปกว่านั้นอีกพอเราค้นพบทฤษฎีควอนตัมก็ปรากฏว่าพวกอิเล็กตรอนนิวตรอนโปรตอนอะไรเงี้ยพวกทุกอย่างเนี่ยอนุภาคต่างๆพวกนี้มันหมุนหมดเลยก็ถามว่าการหมุนของมันมาเอาพลังงานมาจากไหนนะแล้วที่น่าสนใจก็คือว่าในทฤษฎีควอนตัมบอกว่าอนุภาคบางตัวเนี่ยมีมวลอย่างอิเล็กตรอนมีมวลแต่น้อยโปรตอนเนี่ยมีประจุแล้วก็มีมวลนิวตรอนไม่มีประจุแต่มีมวลแล้วโปรตอนเนี่ยมีสปินแต่ไม่มีมวลสิ่งเหล่านี้ทางถามนักฟิสิกส์กับทฤษฎีควอนตัมยังอธิบายไม่ได้นะเพียงแต่ว่าเป็นออกมาว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่จริงๆเพราะฉะนั้นคนที่อธิบายไม่ได้เนี่ยนะเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์ยังมีความบกพร่องอยู่คือทฤษฎีของไอน์สไตน์เนี่ยมีแค่4มิติต่อไป
เทสลาเนี่ยคือว่าเทสลาสร้างเองครับเนี่ยเทสลาคอยอันเนี้ยเทสลาเนี่ยนะเขาเป็นคนที่บอกว่าไอ้เทสลาทาวเวอร์เนี่ยใช้เงินอเมริกาเนี่ยมันจะนิวยอร์กเป็นจะสว่างหมดเลยทั้งนั้นเดี๋ยวนะนี่ก็จะมีความจะได้รู้ว่าแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครอธิบายได้ว่าไอ้พลังงานที่มันได้มาจากไอ้เทสลาเนี่ยมันไม่จะเป็นไดโพลเป็นโมโนโพลเป็นไฮโวลเทจเกิดขึ้นก็เลยลุกต่อไปคืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางเทสลาที่เขาจะค้นพบอะไรอีกเยอะมากนะไปต่อไปทีนี้มาถึงสิ่งที่บอกว่าไอน์สไตน์มันจะมีความปกป้องอยู่แล้วเดี๋ยวจะอธิบายก่อนคือไอน์สไตน์เนี่ยเขียนทฤษฎีไว้อันแรกเนี่ยในปี 1902 เรียกว่า special relativity อันนี้เป็นจะบอกว่า space เนี่ยไม่ใช่ใน3มิติ4มิติเพราะฉะนั้นผลของการที่ไอน์สไตน์อธิบายว่า space time เนี่ยมันต้องไปด้วยกันเห็นว่าไปด้วยกันแล้วเขาก็จากสมการของไอน์สไตน์เนี่ยเราก็รู้ว่า predict ไว้ E แล้วก็ mc สุดกว่าแล้วเขาไปสร้างเองแล้วก็พอเราดูเพราะไอ้สูตรของไอน์สไตน์อันปีแรกๆทีนี้ต่อมาอีก10 ปีเนี่ยไอน์สไตน์เขียนอีกทฤษฎีหนึ่งซึ่งเป็นทฤษฎีที่มันผิดจากไอ้ทฤษฎีอันแรกเลยทฤษฎีอันนี้ไอน์สไตน์ก็บอกว่าอย่างนี้บอกว่า space เนี่ยมันไม่ได้เป็นอยู่นิ่งมันบิดเบี้ยวไปตามมวลถ้ามวลมากมันก็เบี้ยวมากมวลน้อยมันก็เบี้ยวน้อยเพราะฉะนั้นทั้งสองอันนี้เนี่ยไอน์สไตน์บอกว่ามันกลับไปกลับมาทีนี้ไอ้อันนี้ขึ้นมาไอน์สไตน์ก็เลยบอกว่าไอ้ทำมันมีทฤษฎีของไอน์สไตน์ก็เขียนไว้2 เล่มนะคือตอนแรกผมก็ไม่เคยรู้เรื่องทฤษฎีไอน์สไตน์ไม่เคยอ่านoriginal paper ลองไปอ่านดู original paper ตรงที่เขาเขียนไว้เหมือนกันแล้วโอ้โหใช้เวลาเดือนนึงยังไม่ค่อยเข้าใจมันลึกซึ้งมากในเขียนทฤษฎีพวกนี้ทีนี้ของไอน์สไตน์ก็เขียนบอกว่า space time เนี่ยมันจะทำให้บิดเบี้ยวเพราะฉะนั้นในทฤษฎีของไอน์สไตน์อันที่เนี่ยก็เป็นบอกว่าทีนี้ทฤษฎีของไอน์สไตน์มีข้อเสียอยู่2 อย่างข้อแรกก็คือว่าทฤษฎีไอน์สไตน์ที่เขียนแรกเนี่ยไม่มีสปีดคือหมายความว่า space time เนี่ยอนุภาคเกิดแต่อนุภาคนี้ไม่ได้หมุนเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้หมุนทฤษฎีของไอน์สไตน์ก็อธิบายการหมุนของโลกอะไรพวกจักรวาลต่างๆไม่ได้ก็ทำไงและอีกอย่างหนึ่งข้อเสียของไอน์สไตน์ก็คือว่าไอน์สไตน์เนี่ยทฤษฎีทางซ้ายมือเนี่ยเขาเป็นเรียกว่า geometry ทางขวามือเนี่ยมันเป็นก็เรียกว่าเป็นท่าเรียกว่าใส่เข้าไปเฉยๆเป็น energy กับ momentum ฟิสิกส์นะมันไม่ได้เป็นของที่ว่าเป็น geometry อย่างเดียวเพราะฉะนั้นในที่สุดมันก็ไม่สมบูรณ์ไม่สามารถอธิบายสปริงได้เพราะฉะนั้นในที่สุดต่อไปก็เป็นคนก็คิดว่าต่อไปนะคือต่อไปคนก็เลยหลังจากไอน์สไตน์เขียนปี 1915 2 ปีให้หลังก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นข่าวสารเนี่ยเขียนบอกว่าทฤษฎีไอน์สไตน์ต้องมีสปริงใส่เข้าไปด้วยใส่เข้าไปเพื่อให้มันครบที่จะมาต่อมาก็มีคนพยายามแก้สมการของไอน์สไตน์หลายอย่างมันตอนแรกแก้ยากมันก็มีคนที่รู้จักคริสมานคนหนึ่งมันยังแก้สมการของไอน์สไตน์ได้แล้วก็ทำนายว่าโอ้ยไอ้จักรวาลเนี่ยมันขยายตัวตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อว่าไอ้จักรยานและไอ้หลุมดำมันมีจริงจนกระทั่งอเมริกาเนี่ยไอ้สร้างเครื่องกล้องดูดาวฮับเบิลเทเลสโคปยิงขึ้นไปหมุนอยู่รอบโลกเนี่ยนะถ่ายไอ้ภาพออกมาชี้คอนเฟิร์มว่าโอ้จักรวาลนี่มันขยายตัวแล้วมันก็มีนอกจากนั้นก็ยังมีพลังงานเหลืออยู่มากมายในจักรวาลนี่ก็ทำไงคือในเรื่องนี้ก็ย้อนกลับมาถึงคนที่นั่งอยู่ที่โอเปอเรชั่นชิปพอร์ตเนี่ยเขาอยู่รัสเซียคืออย่าลืมว่าทางรัสเซียเนี่ยทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาสุดยอดเลยนะเขาก็บอกไปอย่างนี้คือในการที่จะขยายทฤษฎีของไอน์สไตน์คือทำแบบไอน์สไตน์หรืออย่างพวกที่ทำในเวสเทิร์นเนี่ยนะเป็นคอยพาร์ติเคิลเนี่ยเอาไปไม่รอดไอน์สไตน์ก็บอกว่าทำไม่ได้มันก็
ก็จริงอย่างที่ไอน์สไตน์พูดปัจจุบันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกที่พยายามทำทฤษฎีอะไรต่างๆซูเปอร์สตริงพวกอะไรต่างๆอย่างยูนิฟายทีอรีอะไรเนี่ยเป็นพวกเรียกว่า phenomenological theory คือหมายความว่าเป็นการใส่เข้าไปเฉยๆไม่ได้เป็นตัวจิวเมตริกจริงๆอย่างทฤษฎีของไอน์สไตน์เพราะไอน์สไตน์ก็เรียกว่าสเปซไทม์อย่างเดียวเลยทุกอย่างเห็นอยู่ในรูปสเปซไทม์ก็เลยคำนวณให้คอยจะขึ้นมาเนี่ยคือในที่สุดที่นี่เดี๋ยวขอรูปอีกอันเลยไปรูปสุดท้ายที่มันมีรูปเนี่ยคืออันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยคือชิปความก็บอกว่าอนุภาคมันจะต้องหมุนนะการหมุนสมการในนิวตันเนี่ยมันไม่หมุนนะแล้วทำไงเขาก็เลยบอกว่ามีค้นพบว่าไอ้ฟลิเนี่ยมันอยู่ใน3 มิติเนี่ยมีอยู่แล้วนะเขียนเป็นสปิริตเนี่ยอิควอชันซึ่งเขียนถึงว่าสเปซเบี้ยวด้วยหมุนด้วยนะแต่อันนี้เป็น3 มิติชิปออกก็เลยขยายเป็น4 มิติขึ้นไปแล้วก็ปล่อยทั้งหมุนทั้งอะไรทั้งหลายแบบปรากฏว่าต้องเพิ่มมิติก็เลยไปอีก6 มิติรวมกับไป4 มิติเดิมของไอน์สไตน์เป็น10 มิติแล้ว10 มิติเนี่ยยุ่งยากมานะแล้วเขาจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์เนี่ยขยายไปเลยเอาไปเนี่ยก็หมุนเขาเรียกชิปจอมันเนี่ยผมเป็นชิปของที่อยู่เนี่ยเขาเป็นคนเนี่ยเขาเรียกว่าทำยังไงเนี่ยให้ทางขวามือที่ทีแรกคือบอกว่าเป็น energy momentum มันยังไม่ได้เป็น geometry นะเขาต้องทำให้มันเป็น geometry อย่างเดียวว่านั่นแล้วก็เรียกว่าเอาทางอันหายไปก็เรียกว่า vacuum equation ไอ้ vacuum equation ของชิปว่าในที่สุดก็ได้ตรงข้างล่างเนี่ยถามว่าข้างล่างคือแสดงว่าอันเนี่ยสมการข้างล่างเนี่ยมันเป็นจิวเมตรีหมดเลยคือคำว่าจิวเมตรีหมดเลยมันเป็นเอ็กซ์เพรสอยู่ในรูปของตัว G ไม่มีตัวพารามิเตอร์เป็นจิวเมตรีล้วนๆคือสมการอันนี้เป็นเรียกว่าชิปของโปรโตไทป์ชิปความจำมากนะแต่รายละเอียดจริงๆก็เดี๋ยวจะฟังจากเขา2 คนนี่แหละนะสุดท้ายก็มีว่าจักรวาลเดี๋ยวนี้เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมวลเนี่ยนะเป็นดาร์กเอเนอร์จีอะไรต่างๆเต็มไปหมดมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปดึงเอาพลังงานนั้นมาได้ยังไงเขาถึงบอกว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยที่มันมาด้วยที่มาโลกเราเนี่ยมันมาด้วยเทคโนโลยี2 อย่างคือก็เรียกว่า torsion technology กับ nano technology หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าจานดาวเทียมที่เรามาเห็นเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยมันจะหายทันทีเลยที่มันหายไปเนี่ยเพราะมันมีเทคโนโลยีในการเปลี่ยนเวลาให้เร็วขึ้นเราก็เลยไม่เห็นแล้วคอนเซนเทรตเลยคุณจะเห็นว่าจานดาวเทียมทุกอันเนี่ยมันต้องหมุนนะคุณไม่แค่หมุนมันหมุนตลอดนะการหมุนเนี่ยมันก็คือการเกิดแอนติเกลิตี้เป็นโรเตอร์นะจ๊ะเชียร์ดูว่ามันเกิดแอนติเกลิตี้มันก็เลยลอยอยู่ได้แล้วมันก็มีเทคโนโลยีพวกนี้ทีนี้โลกเราปัจจุบันเนี่ยเราก็มองเห็นว่าคำถามเราก็ถามอยู่เรื่อยว่าจานบินมันมีจริงหรือเปล่ามันก็คืออย่างนี้มันพูดจากเพราะว่ามีคนเห็นนะใช่ไหมบางคนเห็นบางคนไม่เห็นก็เหมือนผีมีจริงหรือไม่มีไงบางคนก็เห็นบางคนไม่เห็นจะบอกว่าผีไม่มีจริงก็ไม่ได้นะเพราะมันอยู่ที่เซนเซชันของเรามันนั่นในจักรวาลของดาวเราเนี่ยมีพลดวงพลังงานของดาร์กเอเนอร์จีโอ้โหมันอยู่เต็มทั่วจักรวาลปัญหาตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเทคโนโลยีในการที่จะดูทับพลังงานจากนั้นเข้ามาได้บ้างถ้าเราสามารถเข้ามาจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งว่าสามารถที่จะใช้ energy ต่อไปเดี๋ยวต่อไปตามที่เนี่ยคืออันนี้ทางขวามือเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าด้านขวามือนี่นะทางเป็นคอนเซ็ปต์ของนักฟิสิกส์ที่มีอยู่
มาณนี้ซึ่งเริ่มต้นเป็นก็เรียกว่าพอยปาร์ติเคิลคืออนุภาคบนพอยแล้วไอ้ทฤษฎีต่างๆของไอซ์ที่เรารู้จักกันในนักศึกษาเรียนที่ไม่ว่าเป็นไฟแนนซ์เบอร์ลีหลักการต่างๆลงทุนมหาศาลเนี่ยนะเป็นเงินมหาศาลในการทำวิจัยเพื่อทำยูโรไฟฟิวเจอรี่เพื่อค้นพบอนุภาคตัวเดียวเรียกว่าฮิกโบซอนที่มาลงทุนสร้างให้มีประชากรใหญ่โตมหาศาลในฐานหลายประเทศลงทุนมหาศาลเพื่อต้องการจะค้นว่ามีอนุภาคตัวที่หาหรือเปล่าถ้ามีไอ้ทฤษฎีทั้งหมดของเขาก็ประสบความสำเร็จเรียกว่ายูโรไฟทีโอรีทั้งหมด4แนวด้วยกันแต่ทางซ้ายมือเนี่ยเป็นแอปโรชของทางรัสเซียเขาว่าเขาไม่ต้องไปสร้างเครื่องไม้เครื่องมือมันใหญ่โตอะไรเนี่ยอาศัยสมองอ่ะมันก็เลยใช้กันเลยออริเอนตัลเมทานิกขึ้นไปเนี่ยพวกเนี้ยก็ไปทำแล้วโรงงานวิจัยเยอะคนที่ทำมากที่สุดคือโปรเฟสเซอร์ที่พอที่อยู่ในนี้ซึ่งเขาก็โอ้โหอยู่ประมาณ30-40 ปีเนี่ยทำเองสมการเขียนหนังสือเป็นเรื่องของเองมากก็เป็นที่เหตุผลคือเพราะว่ามันต้องใช้หนักสูงมากในการคำนวณแค่สิ่งนั้นเองอันนี้จะเห็นว่าทางซ้ายมือไม่ต้องไปลงทุนมากไอ้พวกนั้นเราโอ้ยทางขวามือเราไปดูนักวิทยาศาสตร์เท่าไหร่เลยเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยลงทุนไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนโลกอธิบถามพวกว่าอธิบายว่าไอ้สเปนมาได้ไงก็ไม่ได้เพราะว่าพวกนี้มันจริงๆแล้วไม่ได้โคเป็นสเปนเพียงแต่ว่ามีการทดลองมีเรื่องตรงนั้นที่ตรงไหนบางคนบอกว่าถ้าเกิดพลิกมันดีก็บอกเป็นอนุภาคที่จริงมันไม่ได้เป็นเกี่ยวไม่ที่อย่างทางซ้ายมือกลุ่มที่เขาทำกลุ่มซ้ายมือถูกเลยคือหมายความว่าดูการหมุนของชิวไม่ที่หรือตรงหรือได้10ไม่ติดเองเพราะฉะนั้นเขาถามว่าอย่างว่าทฤษฎีควอนตัมเนี่ยเขาสามารถทำแบบนี้ได้เพราะว่าเราเห็นว่าทฤษฎีควอนตัมเราต้องสมมติก่อนว่าต้องมีสปินอนุภาคถ้าไม่มีสปินไม่ใช่ควอนตัมเพราะอย่างพวกอิเล็กตรอนโบสอนที่มันถ้าสปินของอนุภาคก็คุณจะถามคนที่เรียนควอนตัมไปถามเลยว่าไอ้สปินจริงๆมันหน้าตาเป็นไงมันไม่ได้ไปมีมันไม่ได้เป็นจิวเมตรีออกมามันเป็นเรื่องว่าทำการทดลองมีสปินที่ใน2เลเวลอะไรต่างๆต้นนั้นเองนะครับก็ตอบไปแต่นี่ก็มีเดี๋ยวรายละเอียดก็มีไอ้คนทำเนี่ยเทสการเราก็ทำในแบบที่หลอดไฟมันติดโดยที่อยู่ห่างไกลจากไอ้คอยอะไรเนี่ยติดหมดทุกดวงเลยทั้งบ้านอะไรเนี่ยบางทีจะทุกคนอยากก่อสร้างบ้านเนี่ยทำอันนี้อันหนึ่งไฟมันติดตัวบ้านผ่านไอ้ทอร์ชั่นฟิวเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นแบบเป็นแอปพลิเคชันทางพวกเมดิซินซึ่งโปรเฟสเซอร์มาริน่าเนี่ยจะเป็นคนอธิบายนะแล้วจนได้สุดท้ายก็สุดท้ายผมเองก็รีบไปฟังเยอะเหมือนกันนะแต่ของจริงนั่งอยู่ที่นี่แล้วหมดนะคือให้เราเป็นเพียงแต่ว่าศึกษาแล้วก็อ่านจะรู้ว่าอะไรมันทำเป็นอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วมันคอมพลีเคทมากต่อไปจะไปเริ่มฟังสิ่งที่ยากแต่ว่าผมว่าโปรเฟสเซอร์หาเส้นไทยเนี่ยเขาเป็นนักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงยากจริงใหญ่มากนะเขาจะคงอธิบายให้ดีขึ้นมาก I say that you are a big scientist of Germany and you can explain something very complicated in the very simple way the way I did it คือพวกนี้จะเป็นนักโอเคนะก็ขอบคุณมากนะเดี๋ยวจะได้ฟังของจริงของครับต้องขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดร.วิรุณสายคณิตนะครับที่มาดูพื้นฐานให้เราเห็นว่ายังมีศาสตร์ที่ยังมนุษย์เรายังกำลังค้นหาอยู่ที่น่าสนใจอย่างมากทีเดียวนะครับครับก็เพื่อไม่เสียเวลานะครับเพราะเรามีเวลาจำกัดเวลามีคุณค่ามากก็จะขอเชิญพบกับท่านวิทยากรท่านต่อไปเลยนะครับท่านโปรเฟสเซอร์ฮาร์เกนคาร์เนตเนี่ยนะครับว่าไปแล้วพวกเราโชคดีมาก we are very lucky have such a very popular scientist Professor Hardinนี่ว่าไปแล้ว is one of the most popular scientists in the torsion field. He collect all the information about torsion fields in his work.
So เพื่อไม่ให้เสียเวลาผม I think you can introduce yourself. You have 45 minutes for talk about what you have found. Thanks Yeah, very much for this introduction. But while I heard Vero's talk, I decided maybe better to talk about dark matter and Einstein's biggest mistake, biggest blunder that you saw. And it's always nice because I have new development which shows it was not a blunder. I will show you that you don't need the lambda term. There's another way of getting it. So maybe I give this other talk. I hope you will mind. Maybe it's something that's easy to understand. So let me just change the shot. Give me 2 minutes because I go on another slide. So you see the title is now dark matter. So wipe the old slide away from your mind. Because you know that the universe consists to a large part of dark energy and also of dark matter. And that's what we have learned in the last maybe 20 years. About 50 years ago we thought we knew the universe. We had the equation of motion for the universe, and then we thought we knew everything. But in recent years, one has discovered that the universe re-expands. It's not very dramatic yet, but it looks like, there was a Big Bang, and then now the universe starts to accelerate again. And that's why people postulated the existence of dark energy. And dark energy is exactly the term that Einstein put in first to stabilize the universe. Because remember, in the old days, when there was no Big Bang theory yet, there was a problem that the universe did not collapse, and you have to put in something to keep it apart. The universe was steady in the early days. And because when you look at the sky, you don't see any collapse. But then when the people found that the stars, the farther they are away, the faster they move away, then this lambda term was put into Einstein equation to make sure that the universe expands. And now they see that it starts accelerating again. So that's why this term lambda is again in. And that's why in this equation I showed you a moment ago, there's so much dark energy, 73%. And so we are practically living in the universe of dark energy. That's a point which I want to show you. Keep in mind, because I will show at the end that term can also be replaced by something else. And just hold on a moment. I will show you how. Because there's the other story that you have dark matter. Why do you know there's dark matter? When you look in the sky, you see a lot of stars. And you think you see our universe, but you don't, because when you look at the sun, for example, if the stars, only the stars that we see would be the matter, then the sun should move at this velocity inside the galactic disk. But it moves this way. And from that we deduce that there's much more matter than we see. And that's the so-called dark matter. And nobody knows what it consists of. Some people think it's heavy neutrinos, and some people think it's some mysterious stuff. Nobody knows what it is. And I will show you that there's a very simple explanation for this dark matter. And later I will show you that the dark matter, again, can serve to explain also the dark energy. So it's one big explanation of two big problems. Okay? So, to warm you up for that, let's first make sure that you understand that all charged particles in the universe can be understood as being solutions of the Poisson equation. The Poisson equation is Laplace operator applied to a field is equal to 0. And that equation, when you solve it, has E over R as a solution. Yeah? That means you can put a point particle somewhere, and it is a solution of the homogeneous Poisson equation. This is a little funny because you have a source there. Homogeneous looks like there's nothing there, no source here. But the point is that the mathematics overlooks a delta function. There's really a delta function here.
And you find the delta function by taking the gradient of this, and you get the electric field. And the electric field of a charge looks like a hedgehog. That's why I have these beautiful little hedgehogs here. Put the charge here, the electric fields go outside like the spines of a hedgehog. And here's a picture of that. And when you integrate over this zero here, then you really find a charge. And the reason is that when you use the integral theorem, you find that this can be rewritten as an integral over the surface of these hedgehog spines, and then you will get the charge. This is a Gaussian law, and therefore you conclude that this zero is a mathematical artifact, it's a fake, it's a mistake in this equation. In truth, you have the delta function here. And the mathematics misses that. You apply the two derivatives of the Poisson equation to 1 over r, and then you get 0, but in truth you should see the charge here. Therefore, that's why I wrote aha. That's a German way of Heureka. You know, in Greek, the philosophers, when they understood something, they said Heureka. We Germans say aha. Okay? So that's German how you learn. You see, I also learned something in Thai today. I learned E equal M equal to M times C squared. In Thai, he said it all the time. You said it also, huh? So I noticed that some of the languages are universal. Equal M times C squared is the same in all languages, even in Russian. So, okay. So that is, the charged particles come all from the homogeneous Poisson equation. And that doesn't mean we understand where they come from and what they consist of, but we know that all charges are solutions of this equation. Okay? And if you want to describe it more simply, then you have to somehow get rid of the hedgehog spines. And then you do this, you go only into radial form of this equation. And if you do it in radial form, you integrate from 0 to r. Yeah? Point there. You have to integrate the electric field to some place r. You see, if you integrate the derivative, then you find the electric field at the point r. That is Gauss's law in the purely radial version. Yeah? What? Something like that? Nothing must have done. This one? Is that better? Yeah. Okay. You see, and if you know, multitasking. Okay, you see, and here you have the radial form. When you do the integral in detail, you see at the end is this equation, integral dr of d dr of 1, this gives just 1. So that means this is the radial version of the hedgehog integration that I just showed you. That means that it's a very simple way of recovering the charge from the 0 that you have here. The left-hand side in radial form looks like that. If you integrate over it, and so you get the charge back. So it's a trivial equation, but it's crucial for the next argument that I will show you. Yeah. You see, in gravitational field, you have the Einstein equation. You just saw it. It was just projected. And there is a so-called Einstein equation of the vacuum, which is g mu nu equals 0. If you have nothing here, no matter, you have g mu nu equals 0. And then you say, okay, this is now the vacuum, and it's not. You're missing again the delta function, because there's a large number of solutions, which are the so-called black hole solutions. The black hole solutions satisfy this. In other words, you get a solution where a whole sun is at the center, and it is a solution of the vacuum equation. It is absurd, just like we had the Poisson equation. That means all matter in the universe can be understood as a solution of the homogeneous Einstein equation. In particular, the dark matter. So therefore, I want to propose to you that all dark matter that we just see is just a solution of the homogeneous equation. But how can it come about? There must be some delta function around that we missed. And in fact, you can have the delta function along a world line, and that delta function is just a black hole. But you can also have delta function on the world's surface. Yeah, singularities can be line-like, surface-like, volume-like, whatever. But imagine if you have surface-like singularities, then you get completely new solutions that never have been written down.
Yeah? Only the solutions which belong to the black hole have been written out, or the black ring, or the Kerr solution. The Kerr solution is a rotating black hole solution. Yeah? And you can see how the delta function comes about. If you take this equation in the weak field limit, then it is just second derivative of the phi field, which is the difference between the Minkowski metric and the true metric. And you see, you find again a delta function, which is a delta function along a world line. Yeah? And the funny thing is, if you insert this field with a singularity along the line into the Einstein equation, you get the action of an Einstein equation of a world line is just the length of this world line in space-time. And that has been used for 100 years to describe particles. So therefore, you can remember the Einstein action calculated for a vacuum with a singularity along a world line is just a typical action of along the world line, which is used to describe particle physics. So you think you have started with vacuum, but the singularities behave like particles. And the same thing happens also with the surface. Let's first do the Schwarzschild solution. The Schwarzschild solution, Kerr solution, the rotating Schwarzschild solution, you can take them, and they all satisfy G minor equals 0. So the metric is here, you insert into the matrix a solution, and you find an equation that the Einstein tensor, which actually was supposed to be 0, is really delta function. And that is exactly the dark energy of a Schwarzschild solution. Yeah? And now let's go to the singular surfaces. Then T mu is singular as a delta function on the surface. And when you insert that into the Einstein action, what do you find? You find the action of a bosonic string. Now, the string people, they have always proposed that the world is really described by string theory, which everybody thinks it's a little bit exaggerated. They think they have the theory of the world. They always say the theory of everything. Well, so far there was no proof. Everything they calculate is really wrong. Nothing what they find out agrees with nature. String theory is, so to say, the wrongest theory in the universe up to now. But what I shall show you, if you take the Einstein theory and calculate it for a singular surface, you calculate the action, then this happens to be the string action. So there is something, after all, to the Einstein action, to the string action. Let's remind how the string theory came about. You know, normally, if you have two charges, then the fields from one charge to the other go like this. They stretch out like this. That's why the potential is 1 over r. The more you pull the charges apart, the more the field lines go apart. But in hardware physics, there will be a tube of lines. The tube will stay together all the time. And then the energy goes with the distance. And that's what is a string. And that's why the string theory has once been introduced. But the problem is that this string theory makes a mistake. If the endpoints are close together, the string is a ball. And since the string can never explain the ball when it is a short, that is exactly the defect of the string theory. That's why string theory at the end had to be abolished. Because it couldn't explain the ball limit when the charges get close together. And this solution used to be propagated by the MIT people. And that's why it's called the MIT bag. So the reason why string theory was a failure in the beginning was because it was impossible to explain the bag-like nature of short strings. And therefore, they should actually have thrown everything into the garbage bag. But they had spent so much time and effort to learn it. You know, they had spent 5 years to get a PhD in string theory. And then everyone tells you, oh, since you cannot explain the bag, yeah, you should throw it in the garbage can. And so they decided to go on. And what they did is they just postulated that the tension between the ends is much larger than this one. Yeah, this is the two quarks, and that's how the two field lines go. And you have the force Yeah. three. Ah,
Can I ask you something? Excuse me? I'm a theoretician. Our question allowed? Yeah. Okay. So, are you in Einstein right? Excuse me? You're in Einstein's general relativity, Yeah. modification. Yes. And you mentioned the black string solution. You had 4 dimensions, right? Yeah, in 4 dimensions. That's But right. it's a usual statement that there are no black string solutions in Einstein's gravity. Well, that depends on whom you believe, okay? Well, if you write a solution, I'll believe you, but you cannot. Yeah, no. Well, when it goes, wait, I have not told you more enough about it. This was just an introduction. Just to warm you up and I see you are warm now. That's very good. It's a successful lecture. Well, if you write the solution explicitly, that will certainly be a successful version, but please go ahead. Right. So you see, that was the old strings for hadronic sausages. They were not really strings; they were fat. And a fat string, when it gets short, becomes a ball. So that was the true nature of strings. But when you make this thinner and thinner, and that's the limit they did afterwards, they now postulate that the thickness of the strings is infinitely thin. And that's the string theory that normally is what he's also talking about, okay? So, and the quantization of these strings is somewhat subtle, it's not trivial. I showed you that the action is once the action of a word line and once the action of a word surface, and you can go on and make the action of a word volume, and then they call it membranes or so. So all these things have been tried in the mathematical physics. But the quantization is not trivial. You have the classical action is just the length of the word line. And when you quantize it, you want to put it in the exponent of a partition function, and you want to fluctuate over all possible shapes of this line. But Simon has shown us that this is not the right physics. You have to first modify the action into a harmonic form, which at the classical level looks exactly the same way. So I have an action written in another way, and when I calculate here the classical limit, I find exactly this action. So Feynman has shown us that there is another way of writing the action, so that when you calculate all the quantum fluctuations, you get the right result. You see when you get the Klein-Gordon energy from that. And that's the same form as this one. Okay? Then we get the Klein-Gordon property. And for the well surface, we have to do a similar modification. Well, the details are in this book, and that you can easily, it's only 38 words, but you can pull it down also from the internet. My students call it the yellow pages of physics. And I forgot. There's another book where the torsion story is in, but it happens to be here, sorry. I have it there because I was just in China and I was advertising for the Chinese version of the book. So if you want to read it, I need the Thai version. Maybe somebody can translate it into Thai. Okay. So the point is, with surfaces you also have to make a modification. And something wrong with it. Polyakov has pointed out that if you want to write down the action of a world surface, you first have to also change it into an object that at the classical level is the same. The classical level, the action of a world surface is just the Nabu-Water action. But Polyakov shown that if you modify it in another way, that it's classically the same, but the fluctuations are different. If you do that, then you get right quantum physics of world surfaces. And then you have the additional option of adding an action that is called Liouville action, that what Polyakov pointed out. And now you get rid of most of the tachyons. The string theory had the problem of having states of negative norm, and super with more than light velocity. Yeah? And that is removed by this additional term which Polyakov discovered. And here one should mention one thing, that the moment you have interactions, there cannot be any tachyons. Take a house, yeah? In a house, if you study stability, we have architects, yeah? You study whether small oscillations are stable.
And that you do by calculating the eigenfrequencies omega squared. And if they're all positive, you know the house stands stable. But if you have some omega square which is negative, then there will be an oscillation that breaks out and the house collapses. Yeah? And the moment it has collapsed, you have a ruin. And the ruin has only positive omega squared. Yeah? The house collapses so long till only positive omega squares remain. And the same thing is with field theory. If you have bare strings or surfaces, then you can have negative norm states, and you can have particles which move faster than light. But that corresponds to the negative omega square in the vibration of a house. So the moment that these strings interact, then there will be stabilization. If you have a negative omega square, the field will just grow larger and larger until it settles into a new minimum. And that is the ruin. In the ruin, in the interacting field theory, there is no turbulence. They can never be faster than light particles in the interacting theory. So if you have these, you know that you have not yet taken the interaction into account. That's the point. So, therefore, this is a summary. We obtain another way of finding string actions by just taking the Einstein action of the vacuum energy, but looking at all vacuum energies with all singularities, line-like, surface-like, volume-like, and then if you insert them and calculate the integral over the Einstein action over this solution, vacuum solution with singularities, we find string-like or membrane-like or whatever type of action, and they are the dark energy, because they have, they have action, and you don't know what they are, and they only interact by gravity, because in this whole discussion, all the other interactions are not possible included. Huh? Excuse me? Yeah? So I don't think you have shown any justification for that claim, because well, you may have it, but it was not in the lecture. Okay. So first you need to have this solution, Yeah? which you have not shown and which you generally believe not to exist in 4 dimensions. And second, even if you have this solution, sorry for some stretch, from which is very far to get to the action. Look, if you have any homogeneous equation, there is many singularities which you can have, and they are very abundant because they have very high entropy. If you take surface-like singularities, they have very high entropy. You know that all phase transitions, for example, take superfluid helium. The reason why this becomes normal when you heat it is because the line-like singularities in it proliferate like spaghettis, and because the entropy overwhelms the energy if the temperature gets higher. And the same thing you have if you take the homogeneous solution of Einstein equation. You have lots of singularities which you cannot calculate, because I don't think you have the ability to calculate a complicated surface-like singularity and find from it all the Einstein fields. It's impossible. Well, it would be much easier to believe an explicit solution, or at least a flawed. No, because they don't fluctuate. A numerical simulation, then it's easy to believe. General words are much more difficult. You cannot calculate them because the How do entropy is you know? not. Can you prove they exist? Can you give a mathematical theory? I know that you cannot. The way you talk, I know that you cannot. That's Well, already. many people think that they do not exist. So, well, anyway. Sorry, may I interrupt that this is the time for giving lecture. If you have any question, please keep it, and we can ask you later on at the coffee time. Okay? Please keep it, your question, and you can ask him at the coffee time. Please go ahead, please. You have another 10 minutes. Very good. No, Yeah. it's good that you are exciting the discussion. Okay. I like it very much. That Yeah, it's good to have some questions. Yeah. Please go ahead. You have another 10 minutes. So, and now I want to show you that the lambda term, which is responsible for the dark energy and for the re-expansion, can in fact be deduced from the dark energy. From the dark matter. Sorry, you can go a bit confused. From the dark matter. The reason is, look, the Einstein equation for the Friedmann universe, here this is the acceleration of the size of the universe. And here's all the matter and fields and all that. And here's the Einstein cosmological constant, which is needed
to explain the present re-expansion. Yeah? But the point is that this model is calculated on the basis of an assumption that the model is homogeneous and isotropic. Yeah? Everybody uses this model to explain the universe. And this is the standard model of the universe. Okay, but when you go on and you see that in fact the matter, the dark matter, is not distributed uniformly. It has lumping, because the moment you have somewhere matter, then it attracts more matter from the outside and the matter will lump. You will have everywhere lumping. And in fact, there's calculation will show this. And the extra term that you get shows the fluctuations of the density and all these things. I show you what is down there. There's the expansion rate, yeah, and the vorticity here, and the share. And these things all contribute the same way as the dark energy. And the point is now that this is calculated for the assumption that the extra inhomogeneities are in a Gaussian way distributed. And then you have final term QT. Yeah? Yeah? Yeah, I think, okay. But the point is, the Gaussian distribution is wrong. This is not true. The dark matter does not have a Gaussian distribution. It starts out in the year 300,000. Then the universe had this, the black body radiation in the universe at 2.7 degrees, and that was pretty Gaussian distributed. If you plot the density of the light in the early universe, you find a Gaussian distribution. But when time goes on, the places where they have more energy will attract more matter. And so it will get lumpier and lumpier. So after a while, the Gaussian nature is no longer there. And if the Gaussian nature is destroyed, the 3 pi square, sorry, I have to go one back here. This becomes infinite. It has to be cut off at the size of the universe. In other words, this QT is very large the moment you reach the non-Gaussian distribution. And this has been simulated in a computer. Oh, wait a moment. Where is now the sound? Just a second. By the Heidelberg Millennium Simulation. Wait a moment. Where's the plug for the sound? Somebody look it up. There was a plug for the sound. Huh? We have a phone on there. Was it just the one? You know, they started out with uniform distributed dark matter, and then they imposed as initial condition the distribution that you know from the 3-degree background radiation. And sorry. And then after many years, so this you see how many years it is? Oh, wait. The sound was going earlier. We tried it out. Yeah, here it is coming.
distributed in a self-similar way. And it's a self-similar distribution. Are not Gaussian. It looks like a brain, it looks like a network. And when you calculate here, this Q term that I showed you, it is not small, it is very large. It is cut off by the size of the universe. Yeah? And therefore, it is able to replace the lambda term that we had before, that everybody now assumes for the dark energy is not needed. It comes out from the millennium simulation. And therefore, Einstein's biggest mistake, his biggest blunder is his life, assuming that there's a lambda, it's now right again. There's a lambda. Yeah? So, therefore, after all, the lambda term is not needed because the inhomogeneous distribution of the dark matter is having the same effect on the universe as the lambda term. That's the idea. And therefore, we have explained the dark matter as a coming from the singularities of the homogeneous Einstein equation, and the dark energy as a consequence of the lumping of this dark matter. And that's the idea. Okay, and the music is very nice. It's Beethoven, no? If nobody of you has recognized it. You see how nice it is to travel through space, so we should wait for the first travel agencies to bring us everywhere. Okay, thank you very much. Next time it's your turn. You can explain more.